Tere! Mina olen Georgi. Ja mina olen Elar. Aga me ei saa lubada seda, et me hoiame midagi, mida me tegelikult hoida ei jõua. Meie ei saa teile lubada tasuta transporti, sest see on niigi tasuta. Aga meie saame lubada teile tasuta hinnastamist ja konsultatsioone. Meie ei saa lubada, et toetame kooliõpilasi ja pensionäre lisarahaga. Aga saame lubada teile vihjetasu.